Obožavam auto taj što juri ko zmaj i na stazi ostaju iza njega svi. Hajde, Rory, najbrži si! Rory, auto taj! Rory, the number one star! Stiže na cilj prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Hajde! Rory, auto taj! Rory, number one star! The racing car. Bio je sunčan dan na autodromu Srebrna dolina. Gazda Karburati je posjetio radionicu da vidi aute i bio je prilično dobro raspoložen. Faca i Mimi su u odličnom stanju, gazda Karburati, a Rory svaki dan nauči nešto novo. Max je postigao novi rekord, a dobri stari Kvrga se nije razbio već nekoliko dana. Odlično! La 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 la. Zaboravio sam... O, grazie! La! Drago mi je da ste zadovoljni, gazda Karburati. O, da, si. To nije jedini razlog što sam dobre volje, majstore Niko. Večeras idemo u veliku operu kilometrima daleko. Što je to opera? Opera je glazbeni komad u kojem ljudi stoje na pozornici i pjevaju. A kad oni pjevaju, onda pjeva i moje srce s njima. Okej, gazda Karburati, lijepo se provedite. On je u pravu s tom operom i pjevanjem i ostalim. Idemo, Heli! Heli kreće! Heli, što nije u redu? O, majstore Niko, hitan slučaj, u pomoć! O ne! Spuštamo se iza zavoja, u pomoć! Držite se, mi smo na putu, prijem! Luger! Vozi što brže možeš! Gazda i Heli su u opasnosti iza zavoja, brzo! Ojoj, nije dobro. Hajde. Život mi je projurio kroz misli. O ne, to je život nekog drugog. O ne! Tako mi mrkvica! Odlazi! To nije staza za slijetanje, nego moj dom! Gazda Karburati, Heli, jeste li dobro? Moj motor. Ne znam što mu se dogodilo. Najvažnije je da ste obojica dobro. Ali što je s mojom operom? Neću stići na vrijeme bez Helija. Ti ga sigurno možeš popraviti, Niko. Ja popravljam aute, ne helikoptere. Nazvat ću nekoga ko može pomoći. Uskočite, odvešću vas do radionice. Ne brini, Heli, popravit ćemo te čim prije možemo. Hvala, majstore Niko. Ne, pa to bi bilo super. Da, ako možeš. Dužnik sam ti. Da, sigurno. A znam. Reći ću je. Da, u redu. Da, dobro. Nazvat ću te kroz tjedan dana, stari druže. Pa. Dobra vijest je da sam našao nekog tko može popraviti Helija, gazda Karburati. A loša je što ne može doći prije sutra. To nije dobro. Nađi nekog tko može popraviti Helija odmah. Idi. U redu, idem. Žao mi je, Rory. Nisam htio vikati, ali stvarno želim vidjeti tu operu, glazbu, pjevanje. Sad je moje srce tužno. Ne budite tužni. Majstor Niko je dobar pjevač. Čuo sam ga na karaokama. Mislim da bi vas on mogao raspoložiti. Stvarno? Dobro, pa hvala na pokušaju. Vidimo se. Nadam se da ti imaš bolje vijesti, Maša draga. Upravo si stavio ključ u svoj čaj. Oj. Nema šanse da popravimo Helija prije sutrašnjeg dana. Gazda Karburati neće stići u operu, to je sigurno. Mislim da ti ne možeš popraviti helikopter, zar ne, Rory? Ne, ali sam mu raspoložio gazdu Karburatija. Ipak će čuti nekako pjevanje. Pjevanje,
Ko će pjevati? Ti, Niko. Rekao sam da si odličan i gazda te želi čuti danas u 6 sati. Ti si što? Što si napravio? Što si mu rekao? Da ja pjevam? Pa sad ne možeš odustati, majstore Niko. Lako se tebi smijati. Ti to sigurno ne bi napravila. Da bi. Ajde onda, dokaži. A ja ću pjevati ako ćeš i ti. Dobro. Ne brini, majstore Niko. Svi auti će pomoći. Dobro, jer će mi trebati sva pomoć zahvaljujući tebi. Drugi put kad misliš pasti, napravi to negdje drugdje. Ha, slušajte svi. Majstor Niko će pjevati gazdi Karburatiju i hoće da mu se svi pridružimo. Želio bih se i ja pridružiti. Dosadno je ovako biti parkiran. Molim? Nekome je dosadno? Što? Dok je kvrga u blizini? Yeah! Woohoo! O, zdravo, Maša. O, zdravo, Krtek. Znaš li da si ti baš netko koga trebam? Provjeri mi svječice! O, hajde, Kelly, baci neki smiješak na to svoje lice. O, pa gdje su ostali? Rory je rekao da će mi pomoći. Pogledaj ovo! Ha! Ma daj, vidiš da se smije. Ja vidim mali smiješak, vidim mali smiješak. Mislim da si se zaboravio smijati, prijatelju. O, ne! Nešto smo zaboravili. Majstor Niko, brzo, idemo! O, prošlo je 6 sati. Oni neće doći, zar ne? Nemam pojma. O, krasno! Ovo je predstava, zar ne? Počni! Ja sam sretan tu. Volim glazbu svu. Da. Veselo radim posao svoj. Na stazi mašem zastavom. Sretna tu. Ja sam sretan tu. Volim glazbu svu. Volim glazbu svu. Hvala vam. O, jako dobro, Maša. Bravo, bellissimo. Jako, jako dobro. Da. Dobro, moram početi sam. Možeš ti to, majstore. Kuda? Ne možeš, kuda ideš? Ne ostavljaj me! To mjesto je zbilja posebno. Tu svi moji auti sretni su. Ja sretan sam kad oni ure stazom cijeli dan. Ja pazim uvijek na njih, tu sam ako zatrebam. Obitelj smo, To smo svi mi. i ja vas volim sve. O, bravissimo. Hurra, magnifico. Majstore Niko, ti si zvijezda. To je bilo puno bolje od moje opere. Hvala ti. Uz pomoć svojih prijatelja, majstor Niko je imao najbolji nastup ikad viđen na autodromu Srebrna dolina. O,